Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa i. Di ari na uli, di ari na denggan on, gok las ni roha hita amangboru. Lumobi ma di partingkian on gok las rohanta. Hupaihutihut hami do sian na mamuhai sahat tu ombas on. Uli jala denggan marture ulaonta on sudena i, alani pangula borumuna do amangborunami, Binoto Pul dohot Parsinahan. Tangiangnami tu Tuhan i. Anggiat ma laos ditambai Tuhan di hamuna amangborunami ganjang ni umur, tarlumobi ma hahipason. Asa tongtong hamu di bagasan hahipason, di na laho padimundimon, di na laho padenggan-dengganhon, di na laho panutur-nuturi punguanmuna Raja Parhusip, amangboru. On pe amangboru, dison ro do hami hulahulamuna pasahathon ulos na hapal, ulos na ganjang, ulos na marlambut. Parhitean ni tangiangnami do i amangboru. Asa anggiat ma dapot songon dok ni natuatua: Andor halumpang ninna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang so matua ma hamu amangborungku, paiding ni pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnini. Asa sai na i tu ganjang i. Sai siganjang umur ma hamu amangboru. Luhut pairing-iring pinompar. Ima tutu. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami. Ulos ma hami. Ulos protokol do, ulos parsinabung tu amangborunami Raja Parhusip. Baen hamu ma musik na hombar tusi.